Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi vekela a short clip ya Benny the President leyi kha yi kombisa ku hayi rivalani hi swona mi nge he pfuki mi vone Benny the President a ri karhi a tirha na vanhu vo fana na vo Doctor Joe Shirimani na vanhu vo fana na vo Prince Rhangani. So ho hi vekela clip sweswi hi ta tlhela hi vulavula hi swin'wana afterwards. Na loyi a nga le ku ni filimareni laha i kombela u yima hi ja i Hlawu Chauke Edo Gupta i n'wana Skhiza loko ti-producer ta mina ti vuye ti ni jikela hi vanhu va jika la misaveni ni ye ni ya ti lavela unknown ku nga n'wana Skhiza. As you've heard yi fike yi kombisa ku hayi loko se ti-producer ti jikile obvious ma swi tiva ku vo Doctor Joe Shirimani vo Prince Rhangani va jikile vo Prince Rhangani ha swi hleketa loko se yi hambana Benny the President yi tlhe yi tlhela ku ri ka Doctor Joe Shirimani the same person loyi a va lwa na yena. Ni tirha na yena ende Hlavu ni ta tirha na wena waya waya mina hi mina xiringa na tinhloko timbirhi na nhloko yin'we. Mi swi twini musi leswi ku a swa ha zi swa ha need vo Master Tsonga analyst yi kombisile ku yi ya tirha na Hlavu ku waya waya ma swi twa musi yi ya tirha na mani Hlavu waya waya so which means swo ku hina we are just wasting our energy loko hi kha hi kombisa ku hi fike hi kuma mpfuni I think now se swilo leswi swi clear hi ta tlhela mi connect-ela na swin'wana after loko video leyi herini of course. Ni nge pfuki ni ku jikerini hi mhaka ya Vanhu lava va ni jikerile. Ni nge pfuki ni ku jikerini hi mhaka ya munhu loyi a nga duvula tibullet ta 16 ti tsandzeka ku ni dlaya a heta ku a hi tshame hansi hi vulavula. A heta ku a hi tshama hansi hi vulavula mi nga ma hleketa that interview ya the ice has been broken unfortunately ni yi delete-ini la ka channel unfortunately guys ku na swo tala swo kha swi humela mi mo ka mi nga ri aware like e ha lwisiwa la ka YouTube but ni ve ni delete leswi unfortunately a ni to yi vekela link la ka top comment so vanhu lava nga lava ku vuyela na yona i va mani a ku ri Prince Rhangana Doctor Joe Shirimani ka the eyes of broken la kha va kombela ku rivaleriwa ngopfungopfu Doctor Joe Shirimani hi yona ngopfungopfu ngopfu ni nga vula ku hi yona yi ri the main person ka that interview hi ku yi kombela ngopfungopfu ku rivaleriwa hi ku yi nga onha in the past yeah I continue. Ni nga phunta ni nge phunti ku fana na lava vulavulaka. Mehe ni tiva ntiyiso mina na mbilu ya mina. E loko xi fika liya xi ri na 19 years hi xona xi nga chava malambani va swa ni fanela va phuza ni famba va ni happy tiko ra ka Gaza i n'wana sira Sam Skiza. Loyi n'we vakulukumba mi tiva Sam Skiza i n'wana sira Sam Skiza na khensa the Gupta e tshama hansi. Alright, ha loko se mi lava ku yi vona video leyi ha yi kona kwala ka YouTube mo fika mi search mi ku tribute to Masenyani Brian Jonas Baloyi la ku nga buti wa Benny the President his real brother a ni nga ri aware ku it was his real brother so mi nga ka this account here. Va ri Makholo Films that video yi kona la mi ta fika mi yi kuma so hi ta hi kha hi hundza ka this matter hi kota ku connect-a swin'wana. Ya mi nga ma ha hleketa Hlavu the Gupta i fika a post-a this post here la nga fika a tsala ku mi nga tsaka loko no tirha na mani vhele new blood and ka previous video a ni fike ni kombisa ku vanhu vo fana na Hlavu mi xa screenshot a va kha va kombisa ku i right Hlavu a va la a pfuniwa hi un'wana munhu ma ni kuma nyana. So ni tlhela ni vona na yin'wana big fan ya Benny the President ku nga Fuma Favuka yi kha yi vula the same thing. Ya so ku na this post leyi nga fika yi post-a hi Manyangatsi as you can see there laha a nga fika kombisa ku xa ha va lava va ri 11 xi ri xoxe na na lembe leri n'wana Sikhiza a ri ku chingheni o hleka ni ma ma swi hleketa xi fike xi tsala that post previous yi nga fika xi kombisa ku xi lava new blood so o hleka leswi a swo se swo ku n'wi tsandzeni so mara u fike hi pfula ka ti-comments laha there is something which I saw ku nga comment ya Fuma Favuka leswi a nga fa kombisa ku swilo leswi u swi hleketaku swi nge pasi ma dyi tiva mayengani mara n'wina he so clearly a swi nga ze swa ha need ku va hi hi lava yin'wana comment leswi a swi vulaka la a kombisa ku Benny the President yi nge lavi hlava pfuniwa hi munhu xa ha ta tirha na yena swilo leswi futhi a ni swi vone before ni vona that other video so video leyi yo vheta yi confirm loko ni hlangana na yona. Okay, a hi pfuleni yin'wana comment la. As you can see, tlhava va kombisa ku hina hi lava hlavu wa Malambani, as you can see. So hlavu loko ve le ku kombiseni ku yena a nga chaya that song ya Malambani mani, kumbe swi famba swi ya hansi la. I think ni vone tlhava vona swin'wana. Okay. I tlhela kombisa laha fuma favhuka ku and n'wina mi on mi onhaku swilo hi n'we vo vulavula hi Joe na Prince, as we can see. So clearly na yena u kombiseni ku ha sweswo hayi hi nga ze hi swi khumba ni swa Joe Joe Shirimani wa Prince Rhangana, a hi nga ze a swi hleketa swi nge pfuki swi humelerini. Okay, and there is also another thing which I saw, guys. Yeah, ka this same post leyi Hlavu the Computer a nga fika yi tsala, ni fike ni vona swin'wana leswi hey se swi nga ku ni confuseni mina. So a hi lavi ni comment ya kona, ni ta mi kumela yona fast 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 sweswi. Yeah, so fike hi vona loko vi ri Xitlhangu Pollen kwalaha, mi ta yi kuma loko mo fika mi yi lava. A fika tsala ku Junior Mkhari, mi kahle hi volume mi leswi nga fika tsala swona. So Hlavu fika kombisa ku Junior Mkhari can't play traditional. So eyi ha swi vete swi ni ba nhloko, which means Junior Mkhari loyi a nga ku dumisweni ku yi a nga chaya swingwiringwiri, a nga zanga yi chaya because he cannot play traditional mani kuma. Yes, a nga swi koti ku chaya swa Xitsonga. So eyi sweswo swi vhete swi va swi ni confuse loko eh kasi a yena a nga chaya swingwiringwiri. Eh, swa ku swi messed up, swi messed up swinene. And ku hi Benny the President, as you have seen, na yi kombisa ku Hlavu hi nga chaya Malambani. Hey, ame guys, me se ni confused about swilo leswiwa, mhasa a na ha ri ku swi twisiseni ku ntiyiso hi wini, unless Hlavu xo ka xi nga vulangi ku a xi pfuniwini a ri kumbe a nga pfuniwanga. Hey guys, eh mani tivi. Yeah, so as it looks na mi swi vonini, Benny the President hayi yi kombisa ku ya ha ta tirha na Hlavu a ri yexe. Lavan'wana va mention ku Prince Rhangana vo Dr Joe Shirimani, it's a waste of time. So ey a redzi eh mhani ha tivi loko ri amukeza subscribe, a ni ta kombela mi teka subscribe. Baba lunzima loluhambo thando lethu linomathuneni lunzima mathuneni wasisendleleni endleleni endleleni baba lunzima loluhambo thando lethu nemathuneni ngoba kunzima ethu namazulwini endleleni endleleni kunzima.